Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala dawam, alladzi an'amana bi anwa'in ni'am, wa hadana lil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah rabbuna salam, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa syafi'ana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul anam. Allahumma fasalli wa sallim wa karrim wa azim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nurid dhalam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan bi adadil layali wal ayyam ila yaumi siham, wa ba'du. Muhammadun basyarun la kal basyar bal huwa yaqutun bainal hajar. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana fi jahi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Para habaib, para syaraif, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para solehin, para solehat yang sama-sama kita muliakan pun kita hormati. Khasyiin wal khasyiat rahimakumullah wa hafizakumullah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita nikmat karunia, memberi kita nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ihsan, nikmat menjadi umat Habibuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, dan semua kita alhamdulillah mendapatkan hidayah, inayah dan taufik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga semua kita bisa kembali berhadir dan berijtima di majlis ilmu dan zikir yang penuh rahmat dan barakah ini. Harapan kita besar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan barakah hadir kita dan majlis dan perkumpulan kita ini, mudah-mudahan semua anak cucu keturunan kita pun diri kita dan keluarga kita senantiasa selalu dipelihara dan dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga selamat dari segala macam bala, musibah, penyakit, fitnah, dan hal-hal yang buruk lahir dan batin, yang terlihat dan tersembunyi, ma dhahara minha wa ma batan, fid din wa dunya wal akhirah, ma'al lutuf wal afiyah, wa bijahi Rasulillah, amin, Allahumma amin. Salawat dan salam tak putus-putusnya selalu kita pasrahkan dan haturkan keharibaan pangkuan junjungan alam, junjungan kita Nabi besar Sayyiduna wa Habibuna wa Syafi'una wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, pun beserta keluarga beliau, semua sahabat-sahabat beliau, ahlul bait beliau, para karabat, para pengikut beliau, tabi'it tabi'in ila yaumiddin. Mudah-mudahan dengan syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, semua kita pada saat ini ditulis oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ke dalam kelompok golongan hamba-hamba Allah yang meraih keberuntungan di dunia pun keberuntungan di akhirah, ma'al lutuf wal afiyah, amin, Allahumma amin. Khasyiin wal khasyiat rahimakumullah. Al-Babul Hadi Asyar. Tidak terasa kita sudah masuk di dalam kitab Daqaiqul Akhbar ini, bab yang ke-11. Pada bab yang ke-11 ini adalah pembelajaran yang sangat menarik buat kita. Mudah-mudahan ini menjadi ilmu yang manfaat buat kita, dan energi positif ini terus menjalar kepada anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan, sehingga semua anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan, sampai hari kiamat dijadikan Allah hamba-hambanya yang salihin dan salihat, min ahlil karamah wal istiqamah fid din wa dunya wal akhirah, ma'al lutuf wal afiyah, amin, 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 ya rabbal alamin. Bab yang ke-11 ini fi dzikri nida'ir ruh ba'dal khuruj. Pada membahas masalah, Masya Allah, Mari kita bahas. Fil khabar. Ruwiya an Aisyah radhiyallahu ta'ala anha wa an sairi ummahatil mu'minin. Diriwayatkan dari Sayyidah Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha. Jadi Sayyidah Aisyah ini pernah baucap lawan Sayyidah Fatimah Zahra. Ujar Sayyidah Aisyah, "Fatimah, pun, aku ni Fatimah ai tahibat pada mama ikam." "Kanapa, Mak?" "Aku bujang, Fatimah ai, diambil Rasulullah bini, mama ikam janda." Sedih Fatimah, wajar itu malawanakan uma, wajar. Balapur lawan Nabi, "Ya abati, ayahanda, tadi mama baucap sedih ulun, tahibat mama Aisyah pada mama ulun." Ujar Nabi, "Kada, Fatimah ai, tatap tahibat mama ikam." "Di mana Rasulullah? Di mana, Bah, alasannya tahibat mama ulun?" "Mama ikam itu bujur janda, tapi aku bujang. Aisyah bujur bujang, tapi aku sudah pernah babini lawan mama ikam." Nah, ini bijaknya Rasulullah. Amun kita cagar bakalahian nene. "Lantihnya mama ikam tu lah, kaina manyarikinya." Ini kita nang kada Nabi. Kita ni kalau bijaksana itu luar biasa, tapi kadang-kadang melupakan bijaksini. Sebenarnya bijaksana itu muncul kalimatnya karena kita sudah sempurna di bijaksini. Kan kalimat di sana itu karena ada di sini. Jadi bila orang itu memang sudah bijaksana dicap, berarti bijaksini sudah dia itu sempurna. Ini lawan urang haja baik, lawan bini jahat. Nah, itu kada bijaksana ngarannya. Nah, kita kembali kepada Sayyidah Aisyah ini. Jadi ujar Rasulullah, Aisyah itu, "Wahai Fatimah, bujur haja bujang kuambil bini, tapi aku sudah babini. Mama ikam bujur haja pernah bersuami, tetapi aku bujang belum pernah babini." Nah, bijaknya Rasulullah. Kita ini manyalingar am. Cagar guring di parundaan jadinya bahual. Laki bini ini sebenarnya kada pernah sempurna. Amun handak mencari sempurna, kada akan pernah ketemu. Nang sempurna itu cuma milik para rasul dan ummahatul mukminin. Di luar dari rasul, kada akan pernah sempurna. Makanya kalimat berumah tangga itu kalimatnya saling melengkapi. Kalau saling melengkapi, tentu kada sempurna. Jadi jangan menuntut bini supaya sempurna, kita nang melengkapi kekurangannya. Bini pangulir, kita rajinan. Mun bini pangulir, saurang pangulir, nah sama tutuknya ngarannya. Bini panyarikan, saurang panyabar. Nah, itu saling melengkapi. Ini nah rumah tangganya Rasulullah, coba kita. Insya Allah. Lalu ujar Sayyidah Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, qalat, "Kuntu qa'idatan mutarabbi'atan fil bait." Aku, ujar Sayyidah Aisyah, di rumah duduk batalimpuh, duduk basila. Nah, ini Sayyidah Aisyah nih di rumah duduk basila. Nah, rupanya sidin ini rahatan santai, duduk batalimpuh. Kada rahatan malihat sinetron, kada ada TV lagi bahari. Santai Sayyidah Aisyah di rumah nih. Mutarabbi'atan fil bait. Iz dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tiba-tiba. Oh. Nya kada ada ba-WA-an pang bahari. Kada ada batitelponan pang bahari. Tiba-tiba datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rahatan aku santai, jar Sayyidah Aisyah, duduk di rumah batalimpuh, tiba-tiba datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dakhala, masuk, fasallama alayya, maka Rasulullah ini masuk selalu dengan assalamu alaika ya Sayyidah Aisyah ya Humaira. Selalu basalam. Ada kita kada, basalam kada, maninjak lawang iya. Gandah-gandah di lawang. Wajar haja mun dikunci bini, bini takutan mun masuk jam 3 subuh. Kaya apa handak kada dikunci bini lawang. Saurang kaluar gundul, tapi ada nang gundul pulang masuk ke rumah. Malapis. Ai, jar nang bini, maka sudah tadi. Pian handak turun tadi, maka iya pulang. Ini bapajah lampu. Nah, ini jadi dikunci oleh lawang. Wah, gandah, gandah. Nah, fasallama alayya, maka Rasulullah bersalam atasku. Memang salam ini kalau masuk rumah itu akan mendatangkan berkah di rumah. Jadi amun kita masuk itu biasakan basalam. Amun kita ini malihat urang rumah guringan dah jam 2.30 masuk rumah, kada perlu basalam. Cukup ucapan kita assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin. Berkah berataan dalam rumah tuh. Berkah. Jadi baras di padaringan kita berkah karena kita basalam. Duit tabungan kita, duit di bawah bantal, makanan nang di dalam kulkas, samunyaan dalam rumah itu berkah kalau kita ini membiasakan salam ketika masuk ke dalam rumah. Nah, ini ingatakan nih. Ini dulu handak masuk, nah ini bulik pengajian nih. Assalamualaikum. Ma, nya pina lamah ya puhun gulu. Baya kada kubari duit tadi tulak. Nah, lain pulang nih tuh. Rupanya bilang, heh. Nah, basalam, assalamualaikum. Amunnya urangnya guringan, jangan. Tatap kita basalam, assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin. Insyaallah. Kalau assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, minimal assalamualaikum. Nah, tambahi mun kawa warahmatullahi wabarakatuh. Abahnya Andin tuh kada tatinggal tuh. Selalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, jar. Oh, Abah Andin tuh. Oh, bibinian tahu banar tuh. Coba pian perhatiakan, kada bisa abahnya Andin tuh kada assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pian assalamualaikum tarus kada bertambah warahmatullahi wabarakatuhnya, rugi pada Abah Andin ngarannya. Supaya ada rahmat Allah, supaya barakah ada. Oh, ini biasakan itu. Ini kada suah basalam masuk ke dalam rumah, jadi cucuk haja rumah tuh panas. Nang dimakan kada jadi ibadah. Bacacarian ada urangnya nang kaya ini nih. Basalam Rasulullah. Fa'aradtu, fa itu refleks. Fa itu kada summa tuh. Jadi ketika Rasulullah ini masuk, lalu Rasulullah bersalam, fa'aradtu, langsung muncul keinginan karena sidin tabiasa. Apa fa'aradtu? Aku menghendaki an aquma lahu, aku berdiri untuk Rasul sallallahu alaihi wasallam. Memang sebagian ulama fikih menfatwakan bila laki itu datang sunat berdiri. Ini dalam hukum. Mun laki jarang kaluar rumah leh. Amun nang laki bilang satumat kaluar, masuk pulang, bilang kada kabadirian itu. Sunat badiri. Badiri menyambut. Nah, waalaikumsalam. Oh, badiri. Alhamdulillah abahnya datang. Syukur abahnya eh. Kadada pian kurang satu apapun. Hidung tatap, talinga tatap, mata tatap, kada kurang. Biar ha kada kulihan maunjun. Oh, kaini nah mah, handak maunjun pulang nang laki jagarnya. Masya Allah. Jangan tapi dimamai laki ini. Jangan. Itu pian nyamuk itu jadi maigut kalau dimuntungi. Nyamuk itu dimuntungi jadi maigut nintu. Coba kada bamuntungnya ada maigut. Masya Allah. Nah, berdiri sunat ini hukumnya, ada menyatakan wajib. Bila laki datang, wajib berdiri. Ini ya Allah. Delapan anak sudah, cucu ampat, laki datang kada suah berdiri. Nah, imbah mangaji ni nah berdiri sakali-kali kena. Kalau perlu, ahlan, udah kaya nang film India. Nah, ini. Ya Allah. Bah, kaya ini, kada handak keluar rumah lagi nang laki ini. Ini kaya apa? Laki mencari damai, paksa keluar. Paksa keluar. Karena bila di rumah talinga sasak. Bamamai haja nang bini. Di parundaan kada ada mamamai. Nah, di parundaan banyak nang mandangari pandir saurang. Ada di rumah kada didangarinya. Haur remote TV haja dikulai. Laki bapandir kada, tapaksa ke parundaan dia laki. Makanya Nabi ini menjelasakan baiti jannati. Rumahku itu surgaku. Kita kada perlu berbicara akhirat dulu tentang surga ini. Kaya apa caranya kita ini membentuk sebuah rumah tangga, nang rumah tangga tu jadi surga, jangan jadi neraka. Nah, kaya apa surga itu? Jadiakan bini bidadari. Kan kaya itu tuh. Bidadari, napa jua nang hirang itu? Kaya nang bidadari hirang. Kan kaya itu tuh. Allah karim. Ini ya Allah bini. Kada dihargai lalu. Kada dihargai lalu bini. Kaya apa bini handak menjadiakan surga? Pian bibinian ini jantung rumah, tahulah pian. Bayangkan pian batang tubuh ini nah, jantung ini gagal. Hancur. Makanya amun rumah tangga itu sudah jantungnya hancur, hancur rumah itu. Inya kada hakun bamasak lagi. Inya kada hakun basisimpun lagi. Inya kada hakun manggaduh anak lagi. Bibinian ini paling kuat diciptakan Tuhan, walaupun nalurinya lemah. Tapi paling kuat bibinian. Buktinya di mana? Buktinya nang minum ubat kuat lalakian berataan. Satutumat minum ubat kuat. Ini manandakan lamah lalakian nih. Kisahnya banar ai kuat. Buktinya bibinian ini amun baanakan pian 24 jam full mangginung anak. Mana mangginung anak, mana bamasak, mana basasapu, mana batatapas, mana ka pasar, anak haja nih digindung nih. Bayangkan kuatnya inya, mana manjalang banyunya. Ini bibinian manang malam ini dulu. Tapi jaga kaina hujungnya pulang. Kuat bibinian, coba lalakian satangah jam gin manggindung anak sudah manyarahakan. Anu umanya handak manyusunya jar. Heh, bah, alasan haja nih itu saurang nang manggigitir ada manggindung. Ah, ini bibinian, ya Allah. Nah, fa'aradtu an aquma lahu kama kanat adati inda dukhulihi. Memang kaya ini bibinian ini. Jadi surga ini ciptakan di rumah dulu. Kalau rumah tangga kita ini menjadi surga, doa pangabulan, babadoa dalam surga. Maulah kada kabul. Ah, adalah orang dalam neraka itu kabul. Malah minta hujan ribuan tahun dalam riwayat. Pina mandung ari, sakali nang guguran kala lain banyu. Tapi amun rumah ini surga, masya Allah. Rancak minta maaf, itu orang surga, minta maaf umanya ya aku nah. Kalau ada salah lawan ikam, tarima kasih ikam aku, ikam hakun lawan aku. Coba jakanya ikam kada hakun, tasiksa aku. Aur nang ka Pambatuan ja aku jakanya ikam kada hakun, ha. Cutup pang dulu ini Pambatuan, kira-kira aja pang lah. Nah, bini jua sama jua, tarima kasih jua abahnya. Ikam hakun mancucuki aku. Hakun mancucuki, ya Allah. Berapa tahun ikam udah mencucuki aku. Terima kasih banar artinya. Ini jangan ke mana-mana pikiran lah. Mencucuki itu. Urang nang besarakan tu kan kalau kada bakacucu, kada bakacucukan. Nang itu lain mencucuki nih, itu menumbuk. Aduh, ini mau. Ayo kita anu pulang nah, ini nah. Camuh kaina nah. Nah, ini indah. Bagus-bagus lah rumah. Umai kita sawawalasannya beisi rumah tangga. Coba pian bayangakan lain ampat. Ya tuh camuh jua. Kaya apa lagi nih? Bisa carian ada nusianya di sini nih. Jangan jadiakan surga baiti. Maka Nabi itu menyambat baiti jannati dalam sabdanya itu, nah, fasilitas di rumah kada selengkap kita. Mampu Nabi memproklamirkan kepada umat ini, nah, baiti jannati, ikam amun handak tahu surgaku tuh rumahku. Ayo pian. Padahal Nabi ini kadang-kadang betakun, adakah nang kita makan, Aisyah? Kadada, jar Sayyidah Aisyah. Idzan asum, amun kaitu aku puasa, jar Nabi. Kita di kulkas, ya Allah, nang dingin, satrup balangan, satrup cap kuda liar, madu menahun, madu hirang, hintalu hayam, hintalu itik, ada nang bilang dipacah kalimanya, hintalu itiknya kalawasan kada di kalamburukan berataan. Jamu Arab lah, Pak RT. Ini Pak RT ini ada nih kira-kira nih. Ya, jamu sari gading, ubat sakit pinggang, mata berkunang-kunang, tulang radang. Macam Allah, sarabanya. Ya tuh kada mampu menciptakan rumahku surgaku. Kalau ketahuan baru lola nafsu neraka kita tuh bisian. Apa nang dipertahankan lagi kita udah tuha ngini bakalahian? Yuk. Mengapa lagi beraramian lagi? Beraramian. Nang bini syukuri laki melengkap, pelengkap. Laki kada ke pengajian, kita nang ke pengajian. Kan kayak itu toh. Bini misalnya kada paaksian, seorang nang aksi. Bini gitu dia bilang kada jar, badastar aja bejaganan. Kecuali jar tulak pangantin hanyar betagas. Kayak itu bawa tarus saruan pangantin rana. Maujarakan lawan orang lain kada akan pernah, kada akan pernah selesai. Rumput tetangga lebih hijau dari rumput sendiri, itu sudah lumrah. Sayyidina Umar, kayak apa pian? Kada apa-apa aja sidin. Ayo kita tarusakan ini nah. Kaina kada anu camuh ini kaina nah. Ada ti. No berdiri. Jadi buhan bibinian nih lah sakali-kali kaina amun laki datang tangah malam kah berdiri. Ini kada. Bo karumbun dalam kalambu. Hahar-hahar nang laki mencari susuduk lawang. Bilang sadang. Kan pernah Rasulullah dalam ceritanya romantisnya Rasulullah ini nah. Rasulullah ini kan kadang-kadang sahabat ini betakun macam-macam pertanyaan, lambat bulik sidin. Sayyidah Aisyah ini mahadang Rasulullah di higa lawang sampai taguring, sampai taguring. Nah, Rasulullah datang, kada sanggup jar Rasulullah, aku menggarak, kasiannya Sayyidah Aisyah kalapahan. Bibinian ini lapah pian. Kada nyanyamanan. Pian coba bausaha nah, bini pian itu nah ulah nang kaya pian kelakuan, pian nang kaya bibinian. 2 hari haja nah, mun kada tahambur tulang pinggang. Ayo jar nang bini, ulun jadi pian nah, pian jadi ulun. Beisukannya udah manjarang banyu. Seorang masih baliur basi lagi nah. Coba, han disariki, uma, baguyang aras, kasihan bibinian nih. Mana maanakakan anak saurang kada pernah takuya inya binnya. Han, padahal inya nang baanam nih tu mangandung. Tapi ketika sudah lahir, sammaituki bima sammakallah fil azal. Siapa ngarannya? Bin, kada taumpat umanya. Kasihan bibinian nih. Allah, wah himung nih bibinian nih. Sian dasar bujur pang leh. Nah, sakalinya Rasulullah kada tega jar Rasulullah, inya nah kada kugarak, dihampar Nabi surban hijaunya. Guring Nabi di higa lawang jua di palatar. Sayyidah Aisyah di belakang pintu guring, Rasulullah di luar. Sayyidah Aisyah, kenapa lakiku nih? Sudah jam 3.30 kada datang-datang. Ajin kenapa-kenapa nih? Baya mambuka lawang, Rasul takajut badiri. Assalamualaika ya ummal mukminin. Takajut kaya apa romantisnya. Ma Rasulullah pian barabah di situ. Ulun Rasulullah taguringan mahadang pian di higa pintu. Ma kaini heh. Ini kada betahan ini, pasti betasmiah pulang nang kaini. Oh, karim. Kita kada usaha nang kaitu, kada usaha. Lalakian ini pian makan aja gin dikawani himungnya. Lalakian nih. Bujur tuh ini rahasianya. Coba bibinian kaina amalkan ini. Jangan imbah mangautakan ditinggalakan, jangan. Biar saurang kada makan. Biar saurang bibiniannya kada makan, kautakan. Nah, kalau perlu kibitakan iwak pupuynya andaki di piring. Nah, tunggui sampai inya makan. Bah, pian kada betaha lalakian ini, liut jua kan aja. Ada ini mangaut, mana mangaut nasi saurang pulang, sakali dikaut tinggal karaknya lagi. Ya Allah. Nyamannya gangan tarung nih ujar nang laki. Uma sabulanan gangan tarung tarus. Ini bilang talanjur ngarannya. Allah, ayo kita tarusakan nah. Coba pian tunggui itu aja rahasianya kaina lah. Sabuting nih aja nah bibinian nih. Tunggui laki tu makan. Nah, tunggui. Kalau perlu mudah kisah berabut tuh menuang banyunya. Ah, kada betah pian. Ampih ke warung jablay laki coba kan ya. Ini nasihat agama ini, nasihat agama. Apalagi mangautakan tu nah asyhadu an la ilaha illallah. Nah, mangautakan nih asyhadu an la ilaha illallah. Sambil mangaut nasi, andak ka piringnya. Tunggui pas laki manyuap, wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah di hati. Sebagaimana dua syahadatain ini kada pernah berpisah. Jangan ya Allah pisahkan cinta kami sampai ke negeri akhirat. Wah, romantisnya ngini. Pada liut nang laki kada kawa kamana-mana. Macam ini angkuh di-delete lah kadangaran umanya kaina. Mudahan kabul hajat berataan kita. Allah, Allah. Nah, ini faqala alaihi salam uqudi makanak. Aisyah kada usah berdiri gin Aisyah ai, ujar Rasulullah. Han, ini Rasulullah pulang kada na mantang-mantang tuh. Nah, ya kaya itu Aisyah ai berdiri laki itu datang kada. Rasulullah paling pengertian, kada usah, kada banyak menuntut. Kita ini kenapa jadi banyak tahual lawan bini? Kenapa kita ini banyak tahual lawan laki? Jawabannya satu, terlalu banyak tuntutan. Kebanyakan menuntut. Tuhan aja kada pernah kaya itu. Kewajiban, ayo laksanakan apa-apa kewajiban. Nang sunat, silahkan. Kan kaya itu hukumnya tuh. Nang harus, ayo. Nang haram, jangan. Subhanallah. Uqudi makanak. Ayo ja, ayo saya duduk aja ikam di tempat ikam. Kada usah berdiri. Ma kana laki an taqumi ya ummal mu'minin. Sebagaimana kebiasaan engkau ikam itu selalu berdiri menyambut aku wahai ummul mukminin. Allah. Sayyidah Aisyah berdiri lah bila datang Nabi. Nyata ai jar Rasulullah pang nang datang. Nah, kada kaya itu. Nang lakiku ni jar lain Rasulullah. Ini kada masalah Rasulullah kada Rasulullah, ini kan masalahnya suami. Suami. Ini laki lah, ading tarus mengiau. Ujar cucu, maka ini mesra bener ih. Ading tarus mengiau nini. Mesra bener ini. Sakali jar kai, barani culah. Aku kada ingat lagi kam ngaran nini kam. Kada ingat ngaran nini, kada ingat lagi, ya Allah. Kalau tanda kada ada cinta lalu ngitu, ngaran bini kada ingat lagi. Bangsa ading. Jadi hati-hati pian bibinian ai bilanya laki pian pina ading, ading tarus. Hati-hati nih. Kajuti sakali-kali kena di belakang rumah, kajuti bilanya lain ngaran pian nang takiau, ada apa-apa nih. Ngaran pian Aisyah misalnya tuh, sakalinya, "Eh, Hafsah," jar. Nah, ya nih, ini nang takajut nih pian nang bisa keluar nih. Allah, kajuti di galawang kena. Inya takajut. Allah. Atau tukarakan tarus salawar singkat kena warna ungu haja berataan. Warna ungu, salawar apa tuh? Sidi kah? Salawar simpak. Warna ungu haja tukarang kaina 12 lambar, dua lusin leh. Bilanya protes nang laki, memberi supan kena dilihat urang, ya siapa nang melihat tuh? Nah, jadi nang lain nih melihat, amun nang ungu tarus sarnya kupakai, berarti ini diungkai ke lain nih salawar nih. Nah, itu dipupolitiki sapalih bini nih. Ini bapadah ka pangajian ka Asdikarya kaina, padahal alasan aja. Wah, karim. Ah, ini mau beneran nah. Apa tadi? Nah, qalat, faqa'ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fawada'a ra'sahu ala hijri. Subhanallah. Lalu ujar Sayyidah Aisyah, kada jadi aku berdiri. Nabi pang kada memberiakan. Karena la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Bediam aku, ujar Ummul Mukminin. Kada diberiakan Nabi berdiri aku. Sakalinya Rasulullah duduk. Lalu fawada'a, tiba-tiba Rasulullah meletakkan ra'sahu, kepala Rasulullah yang mulia, ala hijri, di asuhanku. Masya Allah, mesranya. Sakalinya Rasulullah ini barabah di asuhan Sayyidah Aisyah. Ha, ini sunat jua nang laki tuh. Jadi jangan disimbah-simbah. Kaungahan ini memberi supan, jar. Jadi bilanya kaina Pak RT kaina sakali-kali Pak RT barabah di asuhan bini. Ah, ini. Jangan di muha lawang mulut nih tuh. Ah, di muka TV kah barabah. Barabah di asuhan. Nang bini jangan disimbah jua. Manganak benang ini kada ini. Ah, Nabi nah, mai. Pian bapandiran lawan bini ini jadi pahala, asal jangan manggibah urang lain. Bapahala. Bapandiran itu pahala, apakah nang dipandirakan? Bapahala asal jangan mamandir urang. Ada ini lawan urang lain lancar pandir, tapi bila lawan bini di rumah 2 jam, 2 jam kada sing bunyian. Luput nih tuh. Di lawan bini ini napakah garunuman. Bilanya ranai tuh mandian tuh urang tuh. Ah, bapandiran lawan bini. Nah, ini. Insya Allah. Kita kaini nah ya tina ini Islam ya teh, Islam. Kaini nah, ah, Nabi mah, Nabi barabah leh. Untungnya Sayyidah Aisyah dirabahi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fanama mustalqiyan ala qafa. Sakalinya Rasulullah batilantang nah, taguring. Oh, indahnya Rasulullah. Merasa tenang Rasulullah di asuhan Sayyidah Aisyah, taguring Rasulullah. Kayu pian. Ini buah lalaki ini seolah taguring di asuhan bini. Ah, handak kaya aku guring jadi simbah umanya aja jua. Wong saurang jua kada malilihat waktu. Bini lagi nang bamasak baharaguan handak barabah. Luput jua waktunya. Bini ratan batatapas umanya aja, aku handak barabah aja. Mau apa jar umanya? Tapaksa dihambatakan nang bini ti lawan tilasan ngini. Nah, kada pintar pulang nih tuh urang nang rami, tanang, anak guringan, udah TV masih buka lagi. Nah, ya, baik di barabah di asuhan bini. Wah, Allah. Dirabahi pulang jangan bakantut. Mustalqiyan ala qafah, qafah tu ya puhun gulu. Nah, jadi Nabi, masya Allah, mungkin Rasulullah memandang wajah cantiknya Ummul Mukminin Sayyidah Aisyah. Rasulullah menunduk memandang wajah mulianya Habibuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terbayang kita lah. Rumah sidin siapa ada pian? Pian amun ka Madinah, hujratun Nabi sallallahu alaihi wasallam, rumahnya Sayyidah Aisyah, ya makamnya Rasulullah, siapa ada luasnya? Mudahan kita bisa ziarah Makkah wal Madinah. Ha, kadada TV ini nah, kadada kulkas, kadada listrik, kadada kipas angin, apalagi AC. Ya tu kaini Rasulullah nah, saurang ba-AC. Ha, rumah ruko pulang, artinya batingkat. TV ada, kulkas ada, motor ada, uma lagi, bahualan lagi. Kaya apa lagi? Di dunia aja kada menciptakan surga, kaya apa handak masuk surga akhirat? Nya berangkat di rumah ini nang baiti jannati bisa menyeret kita mendapatkan surga di akhirat. Mudahan kita dapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Faja'altu atlubu syaibatan fi lihyatihi. Maka jadilah aku ketika Nabi ini tertidur, kata Sayyidah Aisyah, mencari-cari uban di janggut beliau yang mulia. Nah, sekalinya janggut Nabi ini paling indah janggut sampai hari kiamat. Janggutnya Rasulullah. Allah karim. Aku lihat, ujar Sayyidah Aisyah, karena Nabi ini batingadah tadi barabahnya, aku mencari-cari uban di janggutnya Rasulullah. Faraitu biha tis'a asyarata sya'ratan baidha. Aku lihat di janggutnya Rasulullah itu ada 19 uban yang putih. Nah, 19 bilah, jar Sayyidah Aisyah, ada uban di janggutnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bahuban kalu dah tuh. Masih mesra kalu tuh lawan bini. Ini ya Allah, hanyar 3 tahun kawin kadada mesra-mesranya lawan bini. Bahualan kena, nang laki membawa bigi waluh, nah umanya jar bigi waluh, handak kujamur ke atas hatap nih. Napa jar nang bini, kaina kutanam. Babuah kaina inya. Babang jar nang bini, kujual kaina buah waluh ni kutukarakan sapida motor nang puga. Ujar nang bini umpatan aku. Kada, ujar nang laki, kada aku mambawa ikam. Umpatan jar nang bini, aku umpat jua manjagakan waluhnya kaina. Kada, inya kada bulih. Rayun harus saurangan. Uma jar nang bini kada papa, mun lamak nang itu jar pulang basasarikan, waluhnya balum batanam lagi. Masya Allah. Jadi satumat banar, sutil banar bahual. Han coba pian. Maka mun tahual laki bini ni pian magrib gitu bakunut sembahyang. Gampangan. Jangan jantung rumah bibinian ni, jangan tapi dihuali bibinian nih. Paham haja pian bibinian ini muntungnya dua. Bibinian ini. Ya Allah, malah berapa tadi, 19 lah putih. Fatafakkartu fi nafsi, maka aku mulai berpikir, ujar Sayyidah Aisyah, di dalam jiwaku. Innahu la yakhruju minad dunya qabli. Rasulullah ini pasti akan meninggalkan dunia lebih awal dari diriku. Ini Rasulullah ini pasti meninggalkan aku kaina. Kenapa? Karena Sayyidah Aisyah masih muda lagi Rasulullah. Jangan Rasulullah nang kadada lagi di tengah-tengah umat, kawitan aja gin kadada lagi pian. Kaya kakalayangan pagat kakanakan. Nang asalnya kada manyabu jadi manyabu gara-gara kadada, nang ada kawitan gin masih manyabu. Han. Kadada kawitan aja nyar ini. Kaya apa mun Nabi kada lagi di tengah-tengah umat? Allah, mudahan kita dapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Fabakaitu, maka jadilah aku ini menangis, ujar Sayyidah Aisyah. Bagaimana kejadian selanjutnya akan kita bicarakan pada pertemuan yang akan datang. Wallahu a'lam shawab. Faya ayyuhal mushtaquna ila ru'yati jamalih, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Faya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Wallahu a'lam bishawab. Mohon maaf. Mudah-mudahan kita selamat dunia dan akhirah. Ma'al lutuf wal afiyah, kabul segala hajat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya